Khulumkha takhuk bukhuk song jotono no khulumkha and hor kaham. Ang tabuk tini horni jorao video khlainani bagwi ba live video khlainani bagwi ma phaikha. Tamni bagwi ang just 5 minute swkang kaisa call manmani. A call no norokno ang khnarwi rwano. Norok swkang khnagradi, aboni pore chwng tei baki bwskangni kok salai phinai. Hello. Hello. Huh? Khanai da tong? Ang Animesh ni bagwi buro hamya sakha ba. Tini khlaikha. Khlaikha. Ang kunu hamya da sakha ba. Sabo wngkha bo nwng le? Nwng le sabo ano ani ano swngnai sabo ano video da khlai le. Nugwi video nugwi ang sao, nwng tamni bagwi sir Animesh ni bagwi nwng video khlai, nwng tamo nai, nwng Bangalore da tong. Chaya khlainai rokni bagwi khe video khlai, ang tamo khlainai, haino da swlagwi tong sini si hai khe borokno. Nwng first o khai koi bwle nwng kaisa minister ni first o video khlai nwng sabo. Bo minister hwnkhe bo Tiprasa ni bagwi uansukha. Bo sak sakno post o torjagwi, position o torjagwi tini bo bubagrano map sani, nagar sani hinwi saimano. Ani nwng bisi kok ta sani nwng tang mano bwla hajak nwng. Sabo wngkha nwng sari, sabo nwng. Nang tang nwng sari. Tam nai, nwng tam nai, nwng tang mano nwng kong bini nwng phai bwlai. Nwng borok phai phai, ang no ticket book khlai rwnai. Ticket nai, ticket no nwng book khai nai. Nwng borok tong ang arun phai rw. Bangalore, Bangalore tongwi book tong na, nwng Tripura phai di mano nwng bo, nwng Bangalore tong khong la book. Ang Tripura ma phai nai mana khnai nwng sabo. Nwng je kaisa minister ni first nwng je khai nai nwng bo ori nai. Odhikar, ang kaisa public, ang kaisa public ni minister ni bagwi kaham da sanai, hamya da sanai, public ni bepar. Nwng kaisa ano dhomki rwnai sabo? Nwng first le nwng Facebook o nwng photo post khai khe nwng sabo, video post khai khe sabo. Ang Dinesh Debbarma, Tripura ni social activist. Ano bwtharwi mano khe bwthar paidi. Norok aswk se tabuk politics ni somoi, election ni somoi hinwi yang yang ang torjagwi salai tongna ble. Party no torjago, dophano torjakya, haini bagwi norok tabuk bono haikhe logi ri tongo. Ang to bisi kok rwngkha, norok kok rwng tong. Ano tangnani bagwi ni phano manjano to nango bini nwng. Bwskang to phainani nini porichoi ridi ano nwng sabo. Ani porichoi sabo. Nwng aswk khom da gwnang khe sadi nini porichoi ridi. Ang le ani porichoi ri tongo. Ang Dinesh Debbarma, social activist, Tripura People Foundation director. Video ta ridi, last warning nono obono tongo. Ano sabo rinai nwng bo last warning, ang tabuk si video khlai rikhe nwng da bising ano last warning rinai ba. Tabuk ano ang public khoroksa, ano wa last warning rinai sabo nai no ang. Nwng aswk khom da tongo hwnkhe. Ani video phai ano comment rw phaidi. Ba ano phai nini bumung rwdi, nini Aadhaar card rwdi, ano nai rw sabo. Ano tabuk no khlai nai. 5 minute lasing di norok. Tabuk se khlai rwnai ang. Nai, nai sabo norok. Tabuk ang aswk jora twi khlai ri rikha je samani aswk salai gasing jotono salaimani yagulo saiman kha ei do. Ang to tini dipor jora o video khlai kha sini ani no sana twiwi je bo samani ni bubagra bono mafi sana nangnai bo minister rokno nangya hinwi samani twi. Ang a jaga kunu phano gali bo rwya kunu hamya bo kok saya bo tini sini sir Animesh no twiwi. Ang to kaham kaham kok sai phio. Bono ang respect rwo. Bo kaisa khe kaisa leader kotor wngwi kaisa politician kaham wngwi agini simi no bo political khlai phaimani bagwi ang bini bagwi tabuk phano hamya kok sana thangya kho. Ang tini jora twi Bikas Montri songni bagwi ba Rampada ba onyo, onyo digi jora joto Poddo Lochon songni bagwi sakha kwbangma no. Kintu ang tini phano, tini dipor jora o ang kok saphuru o chini Animesh sir ni bagwi ang hamya bo saya. To phano hamya saya ang tini se tabuk amtwi khe sajaknai nang hai bui bai ang, ang bo hai khe bui bai call khlai dhamki rwjaknai nangnai hai da, kirinai hai ma tong ano je kiri kha, dhamki rwkha ang kiri thang sinai. Kaisa kaisa ano haino yang yang siniya borok ba aswk se dhamki rwna khe porichoi ridi ano. Nini porichoi ridi. Animesh sir no ang aswk respect khlai phaio. O Animesh sir ni twi se ang tini bwkhe hamjak, ang onyono minister ni bagwi bo saya wngya. Tobo phano ang amtwi khe tini hai khe dhamki rwjak ya kho, and rwjak phano ulta palta aswk bo wngya kho. Je nwng sabo aswk khe dhamki rwi thang ano. Phaidi bwskango, jodi nwng aswk dhamki rwi manai bwskango phaidi. Bwskang phai malai di, manjak di ang bai, malai phaidi ang bai face to face, side side o tongwi ba phone tei simi kok ta sadi. Na bwskango phai kok sa phaidi. Tini sini Animesh sir to khullam khula sai rwkha na ble je bubagra se bono mafi ma sannai phu, mafi mangna padega, abo nangya hinwi, jodi minister rokno nangya hinwi sao hinwi, abo minister rokno nangya hinwi sakhe tamo khaba bo, nangya mane nangya hinwi saka, bo sao bubagrani kokno muitu narwkdi, bo sao tini o election time chwng kunu minister ya, kunu MLA ya, kunu MDC EM ya, chwng jotono warrior hinwi se fight khlainani hinwi se kok sao, o kokno kok muitu narwkya sini sir Animesh o jaga o, tabuk bo BJP rok bai support manwi, aswk bo tabuk sai khe mankha. Bui sakha na do, bo deputy CM mannai hinwi bui sai tonglaio, kintu abo kunu guarantee kwrwi hinwi chini chief minister bo sai rikha, abo ni chwng kunu kok salaiya kho hinwi agini sai rijak. Aboni yagulo bo kwbangma kok saka, bo tamo sa ang agini simi politics khlai phaio, and khlai tongo, khlai bo thangnai, ang bo tongwi bo khlainai, bo kwrwi bo khlainai hinwi bo Animesh sir saka, abo to ang manio, and I respect him as a very, very, very big and educated and capable politician of Tiprasa. Tini bo hai khe ang Tiprasa hinwi bo kaisa MLA no, he is one of the idol of me, of my idol, kaisa politician ni idol bo khoroksa tongo ani thani, ani list o. Kintu bo ni bagwi ang tini hamya saya kho, tini dibor jora o bo ang kok saphuru o, ang jephuru live video khlai phuru bini bagwi hamya saya kho. Tokhono nang nungya, chuwak nungwi bujiya sujiya oi call khlaikha do. Die hard fan wngkha na sini Animesh sir ni. Ang to kemno kunu saya kho, ang to kunu hamya saya kho. Jodi aswk se saimano muchungkha o video ni link ni tola o no. Tini dibor jora o je khlaimani video, a jaga a link no bo ang o jaga link o comment o share khlai ri rwno. Norok jotono khwnawi nai di, ang kunu hamya samano tongkha. Kunu phano logic sara kok samano tongkha o jaga o. Hai phano se ang tini amo khe khwnana nangkha na ble. Khwnanai ang, ang fight khlainai. Tiprasa dophano je mwthakya, je mwnago twlangna muchungnai, bono bagwi ang fight khlainai, boni bagwi ang khorang tisanai. Ang je jaga phano phainai, ang tini social media utilize khlainai. Jeswk jora tei, jeswk jora tei lama tongsak ang utilize khlainai. Ang bo kirinani thangya. Ang khlaiwi tongo, ang kebo dhamki rijak hani, ang sini chup khe aswk thonani borok ya. Ang tabuk jora tei Tiprasa rokni bagwi jeswk khlai phaikha, ang saimaya bui bwswk khlainang, bwswk appreciate khlaikha, kintu ang ani bwkha bai samung khlai phaio. Ani bwkha bai tini hamjagwi, ani pocket ni rang swbai, ang joto kisu khlaiwi, ani nijeni funds bai joto kisu khlai phaikha. Ang tini Tripura People Foundation hinwi songsai tubukha ang Bangalore, ang obono mani maya. Tripura People Foundation Director Dinesh Debbarma is not for sale, ya not for surrender. Ang kebono surrender riya. Ang surrender riya wngya ang thangnai. Bwswk jora twi khlaiman, sabo tamo khlaiman nai ang. I'm not a politician. Ang politician bo nwng thangna muchungya, ang politics bo da bachana muchungya, ang politics ni bagwi bo bachai tongya, ang kaisa public wngwi se, kaisa politician hamya samung khlai tong tini o, ang abono tini ekherege kok sawi tongo. Tei phano ang respect narwgwi kok sao, respect narwgwi kok saya kho ang tini sir Animesh no. Tei phano se bui ulta palta khai ana hwnkhe sanani. Tini ang Bikash ni bagwi saphuru hwnkhe kebo dhamki rohorkha, kebo sahoka, tamni khe ang kun hamya saka jaga o, tini sini minister khoroksa Animesh sir ni bagwi ang saka hwnkhe, o, bwswk da laijak tong, aswk da khai tong, hinwi tarok hwnda ang sana mankha, phaidi, sabo ji tong khe bwskango phaidi, ang tongo, Bangalore tongo, manya khe sadi nwng bo jaga tong, ang ticket book khlai nijeno phaino, nwng je jaga tong, a jaga no phainai ang, tobo phano norok ano tini sana ble, ang yak tisanai, jodi hamya samung khlai khe ang yak tisanai. Ang khorang tisanai, jotto kisu khlainai ang khorang tisanai, jotto digi twino tisanai ang. Jodi kebo Tiprasano swklwknani bagwi samung khlai tong ang khe, sak sakni bagwi simi jodi uansugwi minister wngwi tini politician wngwi bachai tong ang khe, Tiprasarokni bagwi uansugwi jodi bachai tong ang khe, ang bini bagwi khorang tisanai. Bo Tipra Mothani wngthung, BJP ni wngthung, CPIM ni wngthung, jese party ni phano wngthung, bo jodi Tiprasarokni hamkrai naiyawi sak sakni siming naina thangwi Tiprasarok swklwgwi chanani muchungkha khe ang khorang tisanai, khorang tisaya tongwi ang jesebano kaham wngdi, jesebano kaham khlai tongdi. Jodi kaisano, kaisa step no Tiprasani hamyani bagwi samung khlai thangkha hwnkhe ang tisanai. Ang Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni director, ang kaisa social activist, ang Tiprasani bagwi fight khlai mano, ang Tiprasani bagwi je khlai mansak ang khlainai tongnai, khlaibo thangnai. Ang tabuk jora twi kun jaga o aswk kebono kunu hamya sana thangya, ang Tiprasarokni bagwi kunu hamya bo khlaiya kho, and khlainai bo thanglak, and je khlaina thanai bono.